Il me dit qu'il veut sortir avec moi, mais je le vois draguer plein de meufs, tu vois. Donc je me dis, est-ce qu'il fait exprès pour me rendre jalouse et voilà. Et le pire, c'est qu'il m'envoie des messages genre, ouais, t'es trop belle, t'es trop mon style, t'es la seule meuf avec qui je veux sortir. Du coup, je sais pas si je dois lui laisser une chance et lui faire confiance, tu vois. Qu'est-ce que je dois faire? T'en penses quoi? Meuf? Ouais, je sais pas alors. Tu m'écoutes? Ouais. On dirait que tu m'écoutes pas. Si, trop passionné. T'es quand même pas en train de dormir. Non. Je te disais que le mec il me kiffe, mais je le vois draguer d'autres meufs. Je lui laisse une chance ou pas? Meuf, t'es sérieuse? On fait pas une soirée pyjama pour dormir? On va remédier à ça, sors tes masques, on va se faire une skincare. Oh non.